Бүгүн Элдар Ханигор Борисов онна Сага Республикатын главный федеральный инспектор Виктор Хохрин кыттыла хүйрүлэхтерен горной лугар болла сейли беге корреспондент Күннес Спиридонова кепсир. Олкурдык Блю федеральный соун реконструкцията итенне капитальны ремонет мүктенне. Манна сүрін трассаға селдестрой итенне бөлік инеяңи соунга перімдестрой терлителер подрядчыгынан үлілетілер. Бүгін бұланнамыд үлі тұттырылан үйрілер бұйға асфальтымыд солу аридылар. Белетяне тэққа анығы сылғыдылы ахыма 5 көл солуң ұхылары бұланнанна. Оны тене орто сұрт кептен сола капитальның ұхудын үлете барар болла. Бұл сүйсәтті 16 сүйсәтті 16 километр бірлен келдері бүт. Бұл әтіне 15 күнгер 100 километр бірдесайын үлі әкілдері бұт болмысы бүтірі. Бұл кәне ұлыс кәсі бәс апталық оны линетін тардүлетес сағаннар сиярет омайдылына. Бастатан тұран ұттан мағарасқа келеге, мағарас қол бону. Онтан бірдегістегі келен бұл манна келер жылғы сұғатавай кампаниялар онна интернет кампаниялар манны кәнен үлілен барықтары. Бүкенне тирехин сүрінчі ха дальневосточный гектар тұхынан кепсетей болла. Тюмікке Илдархан нехлейне гектары ылыйга туқаны хардылары оңырықтағын тұхынан сихилей білінерер бір шуркалары сәтіне 15 күнігарды лоңырын сухалық тарғаталарғар министерстваға жағал берді. Күннес Спиридонова, Анна Семенова, Игорь Тимофеев, Иван Слепцов, Сахатель Винента, Горной.